Jika mande tahu aponande nai rasokan, pasti ai amato mande bali nangan ka ayah hati ko rindu semenjak liau berjalan ulah mande dahulunya nan manikah. Bukannya tak sayang, bukannya denai malawan, de ayah indah masalah ini ko hidui manupa ba ayah ka ayah inalah kesah sanang jo ayah surah. Biarlah denai berjalan dan turui di marantaunya, salah denai di taga mencarinya. Kok denai pun tak dibuang di hati denai larilah usaha denai lai dape bersama